Mm. Abrang bis. Lolo Paol. May ginawa pa si Lolo Paol. Oh, ga-feed siya ng mga chicken. Flowers? Flowers? Oh, may flowers. Kaya nga naman itong flowers, no? May flowers. Hungry Hungry man. No? Gaitan sama chicken. kwekol. Kita sama. Okay na, no? View pagali. I love you. Ito na ikaw doon. Dalawa. Flower. Power. Naya, naya. Ah.